كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Тафсир дӀадуьйшур ду вай, أستعيذ بالله. وإذ قالت أمة منهم. Церах цхьана тобано элира: لم تعظون قوما الله مهلكهم. Нахана хьехам стенна бо аша, АллахӀа хӀаллак шаьш бийр болу? أو معذبهم عذابا شديدا, я чӀогӀа Ӏазап царна шайна Ӏазап АллахӀа дийр болчу нахана хьехам стенна бо аша, уьш сеца стенна бо аша? قالوا, вукхара элира, уьш сецош болчара, царна хьехамаш бечара: معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون. АллахӀана хьалха бехказа дуьйлуш, уьш Делах кхоьруш хир бацара те аьлла. أي واذكر حين قال جماعة من صلحائهم, хьахе хан церах дикачу нахах цхьана тобано аьллачу хенахь, и хан хьахе: لماذا تبذلون جهدكم في وعظ قوم مجرمين؟ ХӀунда къахьоьгу аша хьехам бан гӀерташ и вочу нахана, انتهكوا محارم الله, АллахӀа хьарам дина долу хӀумаш догӀуш болу, والله مهلكهم بالخسف أو المسخ. Уьш бу уьш АллахӀа шаьш хӀаллакбийр берш, латта буха бахийтарца я церах животнаш ярца. لعدم إقلاعهم عما هم عليه من الفسق والعصيان, шаьш лелош долу хӀума Ӏесаллах, фискаллах цара Ӏад ца дитар бахьана долуш. قالوا, вукхара элира: إنما نعظهم, оха царна хьехамаш бо, لنعذر عند الله, АллахӀан гергахь тхо оправданный хилийтархьама, بقيامنا بواجب النصح والتذكير, оха дар бахьана долуш, тхайна тӀехь ваджиб долуш долу хӀума кхочушдар бахьана долуш, и хӀун ду, хьехам бар, диканиг де алар, вониг ма де алар. ولعلهم يخافون الله, и, возможно, они побоятся Аллаха, فينتهون عما هم عليه من الإجرام, тӀаккха уьш сов ца совцуш, шаьш лелош йолу преступленеш Ӏаддитина. قال ابن كثير, хӀо боху: أخبر تعالى عن أهل هذه القرية أنهم أصبحوا ثلاث فرق. АллахӀа хаийтина, хӀара юьйцуш, хӀара поселение юьйцуш, что уьш кхаа декъе бекъабелла аьлла. Хьалхарниг: فرقة ارتكبت المحظور. Тоба ю хьарам дерг деш, واحتالوا, тӀаккха хитрить деш, على الصيد يوم السبت, тӀаккха чӀа лацарца субботехь. ШозлагӀа, шолгӀаниг: وفرقة نهت عن ذلك العدوان والصيد واعتزلتهم. ШолгӀа тоба цаьрга ма де олуш ерг ю, уьш Ӏадбитинарг ю. КхозлагӀа дерг: وفرقة سكتت فلم تفعل ولم تنه. ТӀаккха кхоалгӀа тоба хӀумма а ца олуш Ӏаддайнарг, шаьш а вон хӀума ца дина цара, я ма де ца аьлла цара, ولكنها قالت للمنكرة, ну, цаьрга ма де бохучаьрга ала ма аьлла хӀокхара: لم تعظون قوما الله مهلكهم، قوما الله مهلكهم, цхьаьна доьшуш далахь. ТӀаккха والحاصل, тӀаккха, в общем, хьан гучудолуш дерг, в итоге ду-кх вай, أن أصحاب البلدة, что хӀокху юьртахь Ӏаш болу нах, انقسموا ثلاث فرق, кхаа декъе бекъабелла. فرقة, فرقة ала мегар ду хӀокхахь, ну, فرقة ала йоьшу вай. فرقة عصت, Ӏеса хилла тоба ю, فحل بها العذاب, царна Ӏазап хилла. وفرقة نهت ووعظت, тӀаккха кхин тоба ю, цаьрга ма де аьлла, царна хьехам бина, فنجاها الله من العذاب, АллахӀа уьш Ӏазапах хьалхабаьхна. وفرقة اعتزلت, тӀаккха уьш берг Ӏадбитина тоба ю, то есть вон деш болчаьрга ма де ца олуш, ولم تقارف المعصية, шаьш къа латийна бац уьш, хӀумма дина дац цара. وسكت عنها القرآن, Къуръано уьш ца хьахийна боху. قال ابن عباس, Ибн Ӏаббаса боху: ما أدري, суна ца хаьа, ما فعل الله بالفرقة الساكتة, хӀумма ца олуш йолу тобанна АллахӀа хӀун дина ца хаьа суна, أنجوا أم هلكوا, уьш хьалхабевлла я хӀаллакьхилла. قال عكرمة, хӀокхо боху: فلم أزل به, иштта ойла йолуш со вара боху, حتى عرفته, ас цунна хаийтталц, أنهم قد نجوا, уьш хьалхабевлла. Ибн Ӏаббас вуьйцучух тера догӀу: لأنهم كرهوا ما فعله أولئك, хӀунда аьлча царна дезаш дацара иза зуламхоша деш дерг. فكساني حلة, тӀаккха Ибн Ӏаббас, والله أعلم, и вуьйцуш хила мега хӀокхахь, цо суна цхьа духар тӀедуьйхира, дала а делла, انظر ابن كثير, Ибн Касир тафсир чу хьажа боху. Цу чохь ду хӀара боху дукха. ТӀаккха قال تعالى, АллахӀа боху: فلما نسوا ما ذكروا به, шайна бина хьехамаш цара бицбича, أنجينا الذين ينهون عن السوء, тӀаккха вониг ма де олуш берш хьалхабехира аса, وأخذنا الذين ظلموا, зуламхой аса лецира, بعذاب بئيس, вон Ӏазапца, بما كانوا يفسقون, фасикъ нах уьш болу дела. أي فلما تركوا ما ذكرهم به صلحاؤهم, шайн дика нахаца шайна беш болу хьехамаш цара тергал ца бича, وأعرضوا عن قبول النصيحة, насихьат къобал цара ца дича, نجينا من العذاب الناهين عن الفساد في الأرض, ас хьалхабехира Ӏазапах, вониг хӀокху дуьнен тӀехь ма де бохуш хилларш. وأخذنا الفسقة الظالمين, фасикъ зуламхойш ас лецира, المنتهكين لمحارم الله, АллахӀа хьарам дина долу хӀумаш лелош болу, بعذاب شديد مؤلم, чӀогӀа лазаме Ӏазапца, بسبب فسقهم وعصيانهم, церан Ӏесал, фискъал бахьана долуш. فلما عتوا, цара, عما نهوا عنه, шайга ма де аьллачун кураллина цара динчу хенахь юха, قلنا, ас цаьрга элира, قلنا لهم كونوا قردة خاسئين, охьатаьӀна долу обезьянаш хила, элира ас цаьрга. То есть иштта хилира бохург ду-кх. أي فلما تمردوا وتكبروا, уьш цара куралла йинчу хенахь, уьш дуьхьал бевллачу хенахь, وأبوا ترك ما نهوا عنه, шайга ма де аьлларг дитар цара тӀе ца дитча. مسخناهم إلى قردة وخنازير, ас церан обезьянаш хьакхарчийра, وجعلناهم صاغرين أذلاء, уьш охьатаьӀна сийсаз бира аса, مبعدين عن كل خير, массо а дикачу хӀуманна гена баьхна. والمراد أنهم, лаьаш дерг хӀокхахь, بمخالفتهم أمر الله, АллахӀан дуьхьал бовларца, عذبوا, Ӏазап дира царна, عذابا شديدا, чӀогӀа. فلم يرتدعوا ولم ينزجروا, ца совцира уьш тӀаккха боху. ولما استمروا وتمادوا في الطغيان, уьш кхин сов бевлча шайн тиларгахьа, шайн преступленешкахьа, шайн тӀехбийларехьа, مسخوا إلى قردة وخنازير, церан обезьянаш хьакхарчийра, عقوبة لهم على إجرامهم, церан преступленина бекхам беш. ثم أخبر تعالى أن العذاب ملازم لهم إلى يوم القيامة, АллахӀа хаийтина, что и Ӏазап царна даим хир долуш ду и къематде тӀекхаччалц, يتوارثونه خلفا عن سلف, цара вовшийн хьа а оьцуш, тӀаьхьа богӀучара, дӀабаханчаьргара. فقال سبحانه, АллахӀа боху: وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب. ТӀаккха АллахӀа элира, تأذن, цо билгалдаьккхира, дӀахаийтира, и вот ала мегар ду, хьан Дала дӀахаийтира, ша хьалабогӀур бу аьлла, царна дуьхьал нах гӀиттор бу аьлла, къематде тӀекхаччалц царна зе дийр долуш, чӀогӀа Ӏазап царна дийр долуш. Вон Ӏазап. إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم. Баккъалла хьан Дела наказание сиха йолуш ву, къинхетаме гечдеш а ву. أي واذكر يا أيها الرسول, хьахе, хӀай элча, حين أخبر ربك علنا, хьан Дала хан хьахе, хьан Дала массарна дӀахоуьйтуш хаийтина хан ю иза, وأوجب على نفسه, шена тӀе а дожийна хан ю иза, أن يسلط على اليهود, что жуьгташна ша тӀетосур ву аьлла, إلى قيام الساعة, къематде тӀедалале, من يذلهم ويشردهم, уьш сийсаз беш, уьш уьдуьйтуш цхьаъ тӀевойтур ву ас царна. ТӀехӀоттор ву, тӀетосур ву. ويذيقهم أسوأ أنواع العذاب, цаьрга уггар вон Ӏазап цаьрга Ӏовша Ӏовшуьйтуш. لكفرهم بالله ورسله, церан куфрал бахьана долуш, уьш Делах а, пайхамаршах а ца тешар бахьана долуш, وانتهاكهم لمحارم الله, АллахӀа хьарам дина долу хӀуманаш цара дохадар бахьана долуш, وإفسادهم في الأرض, дуьнен тӀехь цара бохамаш бар бахьана долуш. إن عقاب الله سريع لمن عصاه, АллахӀан наказани сиха ю шена Ӏеса волчунна, وهو واسع المغفرة والرحمة لمن أطاعه واتقاه, иштта шен гечдар, къинхетам боккха волуш ву иза шена муьтӀахь волчунна, шех кхоьручунна. وقد حقق الله وعده, АллахӀа шен обещание кхочушйина, فسلط عليهم بخت نصر المجوسي. ХӀара царна тӀетеснера цо боху, المجوسي, огнепоклонник хилла иза, важа цуьнан цӀе ю. فقتلهم وسباهم, цо уьш байа а байира, церах шайна волчунах, тӀаккха шайн лайш а бира цо церах. وسلط عليهم النصارى, тӀаккха эрманой тӀетесира цо царна, فأذلوهم وضربوا عليهم الجزية قبل الإسلام, цара уьш охьа а таьӀира царна, налог тӀе а вожийра цара ислам дин дале. وسلط عليهم محمدا عليه الصلاة والسلام خاتم النبيين, иштта Мухьаммад тӀетесира АллахӀа царна, тӀаьххьара пайхамар волу, فأجلاهم عن المدينة المنورة, тӀаккха Мадинера элчано ара а баьхкира уьш полностью, وعن خيبر, Хайбарера, وعن الجزيرة العربية, полный иза полуостров тӀера. وسلط عليهم أخيرا النازية الفاشية هتلر. ТӀаьххьара цо цунна и нацист, фашист волу Гитлер тӀетесира цо, فاستباح حماهم, церан цара ларъеш йолу хӀума хьанал йира цо, то есть полностью церан, тӀаккха, хӀун цунах, заповедник хьанал йира боху ду иза буквально. Ну, царна дезаш долу хӀума, уьш Ӏаш болу меттиг, массо а хӀума хьанал йина, цо хӀаллакбира боху ду иза, цара лардеш долу хӀума. وأحرقهم بالأفران, печаш чохь уьш багабира цо, وكاد أن يبيدهم ويفنيهم, герга вара иза уьш полностью хӀаллакбан, بالقتل والتشريد في الأرض, уьш байарца, уьш дуьнен тӀехь идитарца. ولا يزال وعد الله بتسليط العذاب عليهم ساريا, тӀаккха АллахӀа делла дош кхидӀа а долуш ду, царна тӀе Ӏазап тосур ду бохуш долу, хӀинца а долуш ду и боху, и дош. إلى أن يقتلهم المسلمون, бусалба наха уьш байалц, في المعركة الفاصلة إن شاء الله, тӀаьххьара решающий сраженехь ду иза, иншааллахӀ. تحقيقا لنبوءة خاتم المرسلين عليه الصلاة والسلام الذي يقول, тӀаккха бакъдеш элчано аьлларг, бакъдеш элчано аьлларг, и ву иза аьлларг: لا تقوم الساعة, къематде дӀахӀуттур дац, حتى يقاتل المسلمون اليهود, бусалба наха жуьгташца тӀом баллалц, فيقتلهم المسلمون, бусалба наха уьш байа а бойуш. الحديث. أخرجه مسلم. ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله, иза дийнахь бусалба нах самукъадолур ду-кх Делан толамца. ثم بين تعالى, АллахӀа цул тӀаьхьа билгалдаьккхина, أنهم ليسوا جميعا فجارا, уьш берриге а иштта грешникаш боций хьахаийтина, بل فيهم الأخيار والأشرار, амма царна юкъахь диканаш бу, вонаш бу, فقال سبحانه, АллахӀа боху: وقطعناهم في الأرض أمما, хӀокху дуьнен тӀехь разный группанаш баьккхина ас уьш, жуьгтий. منهم الصالحون, церах диканаш бу, ومنهم دون ذلك, церах иштта боцуш бу. وبلوناهم بالحسنات والسيئات, ас уьш зезийна дика хӀуманашца, вон хӀуманашца, لعلهم يرجعون, уьш юхабоьрзур бацара те аьлла. أي فرقناهم في البلاد فرقا وطوائف, ас баьккхина уьш по странам, по группам, في كل بلد منهم طائفة وجماعة, массо а городехь или странахь церах цхьа тоба ю, وليس لهم وطن يسكنونه, царна шайн Ӏаш, шайн родина яц церан дукха, حتى لا تكون لهم شوكة, церан ницкъ ца хилархьама, وما اجتمعوا في هذه الأيام, тӀаккха بالأرض المقدسة, тӀаккха уьш вовшахкхетар хӀокху дийношкахь, и именно Филистинехь, то есть Палестинехь уьш вовшахкхетар, إلا уьш цигахь вовшахкхетта ма бац хьуна хӀокху лераме латтехь, хӀокху священный латтехь, то есть Палестина ю иза, إلا ليذبحوا بأيدي المؤمنين, уьш цига вовшахкхетта ма бац хьуна, шаьш шайн арш хьекхархьама бен бусалба нехан куьйгашца, то есть бусалба нах байархьама бен цига хьагулбелла бац уьш боху ду-кх уьш, إن شاء الله تعالى. منهم أناس صالحون وهم قلة قليلة. Церах дика нах бу, уьш кӀезиг бу, ومنهم جماعة منحطون عن درجة التقوى والصلاح, церан кхин тоба ю, охьаяхана йолуш, Делах кхерар, дикалла уровенан гуттар охьабахана. وهم كثرة غالبة, уьш большинство ю, дукха большинство ю, короче. واختبرناهم بالنعم والنقم, ас уьш дика хӀуманашца, вон хӀуманашца зезийна, حيث فتحنا عليهم, хӀунда аьлча так как ас царна дӀадиллинера أبواب الرزق والسعة أحيانا, ас царна дӀайиллинера неӀарш рицкъана, паргӀатонна цхьайолу хенахь. ДӀаеллар ала мегар ду иногда. وأبواب الجدب والشدة أحيانا أخرى. ТӀаккха халонна, тӀаккха джадба, плодотворность ца хилар ду. И неӀарш вукху хенахь ас царна дӀаеллар эр ду кху иногда, другое время ала мегар ду. Цхьайолу хенашкахь أحيانا, важа вукху хенашкахь. Иштта ала мегар ду. لعلهم يرجعون عما كانوا عليه من الكفر والمعاصي. Уьш юхабоьрзур бацара те аьлла, шайн куфралла тӀера, шайн Ӏесалла тӀера. فخلف من بعدهم خلف. Царна тӀаьхьа кхиниш баьхкира, царна тӀаьхьа богӀуш берш баьхкира. ورثوا الكتاب. Жайна унаследовать дира цара, Таврат ду иза, يأخذون عرض هذا الأدنى. أدنى дунья боху ду. Мужской род. أدنى ша сийсаз лаххара боху ду-кх иза. Дунья иза маьӀна ду. Мужской, женский род ду-кх и шиъ. يأخذون عرض هذا الأدنى. Хьаоьцуш бара уьш хӀокху дуьнен тӀера хӀуманаш. Дуьнен тӀера хӀуманаш, то есть любой хӀума бен яц, дуьне дезаш бара боху ду иза. فيقولون, цара алара: سيغفر لنا, вайна гечдийр ду. وإن يأتهم عرض مثله, иштта юха, иштта шайн дуьнен тӀера цхьа хьарам хӀума гучудаьлча, يأخذونه, хьаэцара цара. أي جاء من بعد هؤلاء المذكورين, хӀара вай бийцинчарна тӀаьхьа баьхкира, الذين فيهم الصالح والطالح, уьш бара уьш вай бийцинарш, шайн юкъахь диканаш, вонаш берш, أناس, кхин нах баьхкина, آخرون لا خير فيهم, шайн чохь цхьа а дика доцуш, وورثوا التوراة عن آبائهم وأجدادهم, шайн дайшкара, дедайшкара Таврат унаследовать динарш бу уьш, يأخذون الرشاوى, тӀаккха взяткаш хьаоьцуш бу уьш, ويأكلون الحرام, хьарам дерг дууш бу уьш, ويقولون متبجحين, нагло ала олу цара: سيغفر الله لنا ما فعلناه, оха динарг АллахӀа тхуна гечдийр ду. وهذا اغترار منهم, хӀара цаьргара Ӏехабалар ду. وكذب على الله, Далла тӀе пуьчаш боттар ду. يرجون المغفرة, къинхетам гечдар сатуьйсуш бу уьш, ويصرون على الذنب وأكل الحرام, тӀаккха къинош летар, хьарам хӀума даар тӀехь чӀагӀбелла бу уьш. كلما لاح لهم شيء من حطام الدنيا أخذوه, ва дуьнен тӀера шайна цхьа хӀума гучудаьлча хьаоьцуш бу уьш, دون مبالاة, ойла ца еш, أهو من حلال أم حرام, хьанал ду иза я хьарам ду иза, шайна пайда хилчарна. ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب, цаьргара договор хьаэцна дацара жайни чохь? ألا يقولوا على الله إلا الحق, АллахӀана тӀе бакъдерг бен шаьш дуьйцур дац аьлла. ودرسوا ما فيه, цу чохь дерг Ӏама ца динера цара боху. والدار الآخرة خير, то есть Таврат чохь дерг, иза жайни чохь дерг. Эхарт خير, гӀоле ду, للذين يتقون, Делах кхоьручарна ду иза, أفلا تعقلون, аша ойла ца йо тӀаккха. أي ألم يؤخذ عليهم العهد المؤكد, чӀагӀйина договор цаьргара хьан ца эцнера, أن يقولوا الحق, бакъдерг ала аьлла, ولا يكذبوا على الله, Далла тӀе пуьчаш ма ботта аьлла. فكيف يزعمون, тӀаккха цара утверждать муха до, أن الله سيغفر لهم, АллахӀа царна гечдийр ду бохуш, مع إصرارهم على المعاصي وأكل الحرام, шаьш чӀагӀбелла болуш Ӏесалла тӀехь, хьарам хӀума даар тӀехь. ودرسوا ما فيه، أي وقد قرأوا التوراة وتبصروا بما فيها وعرفوا عاقبة من افترى وكذب على الله. Уьш Таврат деш ма бу, деш, ودرسوا ما فيه. То есть уьш Таврат деш а бу, цу чохь дерг кхетта а бу, тӀаккха АллахӀана тӀе пуьчаш боттуш волчунна тӀаьхье муха хир ю хууш а бу уьш. والآخرة، ودرسوا ما فيه, йоккхахь иштта, цара цу чохь дерг Ӏама ца дина аьлла вопрос доцуш, цу чохь дерг Ӏамийна ма бу уьш аьлла, хӀокху аятехь иштта перевод ян мегар ду хӀокху тафсирехь ма яра. والآخرة خير من هذه الدنيا الفانية, эхарт гӀоле ду хӀокху дӀадер долу дуьненал, للذين يخافون ربهم, иза Делах кхоьручарна ду, أفلا يعقلون ذلك, цунах ца кхета те уьш, فينتهون عن أكل الحرام, хьарам хӀума даарх юха ца бовлу те уьш тӀаккха. والذين يمسكون بالكتاب, тӀаккха шайн жайна лардеш берш, وأقاموا الصلاة, ламаз дӀахӀоттош берш, إنا لا نضيع أجر المصلحين, дикачу нехан даржа, церан награда йойуш вац со. أي والذين يستمسكون بكتاب الله, Делан жайнах тасабелларш, ويلتزمون بأحكامه, цуьнан ахкамаш лардеш берш, ويحافظون على أداء الصلاة بأركانها وآدابها, ламаз дар лардеш берш шайн арканашца, шайн гӀиллакхашца, فلن نضيع لهم أجرهم لتقواهم وصلاحهم, церан мел бойур бац ас церан такъва, церан дикалла бахьана долуш. وإذ نتقنا الجبل فوقهم, аса хьалаайбинера и вотт. وإذ, и вотт. ТӀаккха аса хьалаайбинера царна тӀехь, лам хьалаайбинера аса, نتق боху, латта тӀера хьабаьккхина боху ду иза. فوقهم كأنه ظلة, цхьа навес йолуш санна и лам. وظنوا أنه واقع بهم, царна хиира шайна тӀе бужур буй, уверенный бара уьш. خذوا ما آتيناكم, ас шайна делларг хьаэца аьлла хьалаайбина бара иза, بقوة, гӀарт алий, чӀогӀа, واذكروا ما فيه, цу чохь дерг хьахаде, дагадаийта, ларде, لعلكم تتقون, Делах кхоьруш шу хир дацара те аьлла. أي واذكر حين قلعنا جبل طور, ахь хьахе хан, аса ТӀур лам хьабаьккхина хан ю иза лаьттара, ورفعناه فوق رؤوسهم, церан коьрташ тӀехула аса дӀахӀоттийна, хьалаайбина хан ю иза, حتى صار كالظلة والسقيفة, иза навес санна, тхов санна хила хуьлуш. وأيقنوا أنه واقع عليهم, уьш тешаш хилира, уьш царна хиира шайна тӀебужур буй шаьш аьлларг ца дахь. وقلنا لهم, аса элира, خذوا بأحكام التوراة كاملة, ахкамаш Таврат чуьра полностью хьаэца, وإلا, иштта аша ца дахь, سحقناكم به, аса и хӀума, аса иза лам царна хӀаллакдийр ду шу. واذكروا ما فيه من الأوامر والنواهي, цу чохь долу де бохуш долу хӀуманаш, ма де бохуш долу хӀуманаш дагадахкийта, ларде. وطبقوها في حياتكم, тӀаккха шайн жизнехь, шайн дахарехь уьш леладе и хӀуманаш, لتتقوا عذاب الله, Делан Ӏазапах шу лардалархьама. روي, дийцина, أن بني إسرائيل أبوا أن يقبلوا أحكام التوراة, жуьгташа къобал ца динера Тавратан ахкамаш тӀеэца. لما فيها من التكاليف الشاقة, хала хӀуманаш, обязанносташ цу чохь долу дела. فأمر الله جبريل أن يقتلع جبل طور, тӀаккха АллахӀа Жибриле омар дира ТӀур лам хьалабаккха аьлла, ويرفعه فوق رؤوسهم, церан коьрташ тӀехула, وقيل لهم, цаьрга элира: إما أن تقبلوا التوراة, либо Таврат къобалдо аша, أو ليقعن الجبل عليكم, я хӀара лам шуна тӀебужур бу. فخر كل واحد ساجدا, тӀаккха каждийниг сужуде охьавуьжура, خوفا من سقوط الجبل, лам шайна тӀебожарна кхоьруш, فلذلك لا ترى يهوديا, цундела хьуна ца го цхьа а жуьгти, إلا ويسجد على حاجبه الأيسر, и шен левая бровь тӀе сужуд деш бен, وينظر بطرف عينه نحو السماء, и, хӀокху цунах, краем глаза стигала хьалахьош, иштта бен. وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم, и отту зал АллахӀа хьаийцира Адам тӀаьхьенах, церан бакъаш чуьра церан тӀаьхье. وأشهدهم على أنفسهم, уьш шайна дуьхьал тоьшалла дайтира цо цаьрга, шайна тӀе тоьшалла дайтира цо цаьрга, ألست بربكم, со шун Дела вац аьлла. قالوا, цара элира: بلى, ву, شهدنا, оха тоьшалла дина. أن تقولوا يوم القيامة, и хӀунда дара, къематдийнахь аша ца алархьама, ألا تقولوا، أن تقولوا يوم القيامة ألا تقولوا, аша ца алархьама къематдийнахь, إنا كنا عن هذا غافلين, тхуна хӀара хӀума ца хаьара, тхуна хьо Дела вуй ца хаьара, бохуш хӀума шуьга ца йийцийтархьама. أي اذكر يا محمد للخلق, адамна ахь хьахаде, حين استخرج ربك أولاد آدم, хьахе и хан АллахӀа Адам бераш арадаьхна ву иза, من أصلاب آبائهم, шайн дайшин бакъаш чуьра, فقررهم على توحيده, уьш тӀаккха цо чӀагӀ а бира ша цхьаъ варехьа, то есть царна дӀахаийтира бохург ду иза, وعلى أنه ربهم, ша церан Дела вуй дӀахаийтира, فشهدوا له بذلك والتزموه, и цу хӀуманна цара тоьшалла дира, иза тӀелецира цара, لئلا يقولوا يوم القيامة, цара ца алархьама дара иза къематдийнахь, إنا كنا عن هذا الميثاق غافلين, тхо хӀокху договорах гӀопал дара, тхуна ца хаьара, لم ننبه عليه, тхуна иза довзийтина дацара, цара ца алархьама. أو تقولوا, я цара ца алархьама, إنما أشرك آباؤنا من قبل, тхан дайша бара ширк деш, وكنا ذرية من بعدهم, тхо царна тӀаьхьа даьхкина, церан тӀаьхье яра. أفتهلكنا بما فعل المبطلون, дин галдоккхуш болу, харцо лелош болу нах дина хӀума бахьана долуш хӀаллакдийр ду ахь тхо, аша ца алархьама. أي ولكيلا, аша ца алархьама, تقولوا يوم القيامة, къематдийнахь, يا ربنا نحن ما أشركنا, тхо дацара ширк динарш. وإنما قلدنا آباءنا, тхо тхайн дайшна тӀаьхьа долуш дара, واتبعنا مناهجهم, церан некъ хьалаьцна дара тхо. فنحن جئنا بعدهم, тхо царна тӀаьхьа даьхкина ду, لا نهتدي إلى سبيل التوحيد, тӀаккха тавхьидан некъа тӀе нисделла дацара тхо. أفتهلكنا بكفر من أشرك من آبائنا الضالين, ахь тхо хӀаллакдийр ду, тӀаккха куфрал бахьана долуш тхан дайша ширк деш болу, тилабелла болу. أقول, хӀокхо боху хӀинца хӀокху аятана тафсир деш кхидӀа. للمفسرين في هذه الآية قولان. Муфассирун шин декъе бекъабелла хӀокху аятах, хӀокху маьӀна шин декъе декъаделла церан боху. أحدهما, церан хьалхарниг, أن الله لما خلق آدم, хьалхарниг ду, Адам АллахӀо кхоьллинчу хенахь, АллахӀо, استخرج ذريته من صلبه, цуьнан букъа чуьра цуьнан тӀаьхье араяьккхира боху. وهم أمثال الذر, уьш أي النمل, то есть зингат санна болуш уьш, иштта. وأخذ عليهم العهد بأنه ربهم. Цаьргара дӀа договор хьаэцира цо, ша Дела ву аьлла дӀахоуьйтуш, цара и признать деш, иштта договор. فأقروا, цара иза тӀедитира, وشهدوا بذلك, цара иштта тоьшалла дира иза хӀуманца. ХӀара цхьа мнение ю. والثاني, шозлагӀа, أن هذه الآية من باب التمثيل والتصوير. ХӀара аят цхьа тамсил, тардар, то есть цхьа хӀуманах тардар, тӀаккха цу юкъа догӀуш ду боху, لما ركب في الكون, хӀокху битехьа кхоьллина долу хӀуманах цуьнан тамсил еш, как бы цуьнан масал далош, эр ду-кх вай, цуьнан сурт хӀоттош, как бы, иштта далийна ду боху. من الأدلة, то есть хӀокху дуьнен тӀехь, то есть хӀокху битехьа долуш долу хӀума ду, من الأدلة والبراهين على وجود الله ووحدانيته. То есть далилаш ду уьш АллахӀ цхьаъ хиларна тӀе, АллахӀ хиларна, и цхьаъ хиларна тӀе вуьгуш. То есть царна далийна масал ду хӀара бохург санна, иштта маьӀна ду боху вукхара. لحديث, хьадис долу дера, كل مولود يولد على الفطرة. Дуьнен чу долуш мел долу адам, бер, على الفطرة, ислам динехь дуьнен чу долуш ду бохург ду иза, фитра, то есть естество, естество массо а адамийн ислам дин ду. قال ابن كثير بعد أن أورد الأحاديث والآثار. Ибн Касирс аьлла, ша хьадисаш, асарш ялийначул тӀаьхьа: فهذه الأحاديث, хӀара хьадисаш, دالة على أن الله عز وجل, указывать до, что АллахӀо, استخرج ذرية آدم من صلبه, АллахӀо Адаман тӀаьхье араяьккхинера цуьнан букъа чуьра, وميز بين أهل الجنة وأهل النار, тӀаккха къастабира цо жоьжахати чу гӀур болу нах, ялсамани чу гӀур болу нах, وأما الإشهاد عليهم, тӀаккха уьш цаьрга тоьшалла дайтира бохуш долу хӀума, بأنه ربهم, ша Дела ву аьлла, فما هو إلا في حديثين موقوفين لا مرفوعين, и хӀума дац шина хьадис чохь бен асхьабаша дийцина, элчано дийцина доцуш, мавкъуф асхьабаша дийцина хьадис ду, марфуӀ элчано дийцина хьадис ду. То есть элчангара, алейхиссалату вассалам, деана дац и хьадис бохург ду иза. ومن ثم, кхидӀа боху уже Ибн Касирс ца боху, тӀаккха цундела эр ду-кх вай. قال قائلون, хӀара ومن ثم من الأدلة والبراهين على وجود الله ووحدانيته لحديث كل مولود يولد على الفطرة бохуш долчунна предложение уьш санна ду хӀара. ومن ثم قال قائلون من السلف والخلف. Цундела аьлла дӀабахана болу Ӏеламчу нахах тӀаьхьабаьхкинчара аьлла: إن المراد بهذا الإشهاد, тӀаккха хӀара тоьшалла дайтарх лаьаш дерг, إنما هو فطرهم على التوحيد. Иза уьш кхоллар ду тавхьид тӀехь. وقد فسر الحسن البصري الآية بذلك. Иштта Хьасан аль-Басрис тафсир дина боху хӀокху аятан. То есть уьш фитрангахьа кхоллар ду аьлла и адам. ولهذا قال, цундела цо аьлла, то есть цундела АллахӀа аьлла: وإذ أخذ ربك من بني آدم ولم يقل من آدم, من آدم ца аьлла цо боху. وقال, юха аьлла цо, من ظهورهم, церан бакъаш чуьра, ولم يقل من ظهره, цуьнан букъа чуьра ца аьлла. وقال ذريتهم, أي церан тӀаьхье аьлла, أي جعل نسلهم جيلا بعد جيل. То есть церан тӀаьхье, насл эр ду-кх вай, جيلا بعد جيل, из поколения в поколение. وقرنا بعد قرن, то же самое. ТӀаккха, كما قال سبحانه, АллахӀа кхечу аятехь ма-аллара: وهو الذي جعلكم خلائف الأرض, и ву шу кхоьллинарг хӀокху дуьнен тӀехь наместникаш, то есть вовшийн хуьйцуш. Наместникаш бац, вовшийн хуьйцуш. وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون. Иштта аяташ разъяснять до аса, ولعلهم يرجعون, уьш юха богӀур бацара те аьлла, юхабоьрзур бацара те шайн Ӏесалла тӀера. أي ومثل ذلك التفصيل البديع, хӀара хаза разъяснение санна, في دلائل القدرة والوحدانية, АллахӀан ницкъ буьйцуш, и цхьаъ хилар дуьйцуш, نبين ونفصل الآيات التشريعية, иштта билгалдо аса шарӀехь долуш долу аяташ, ليتدبرها الناس, наха царна ойла ярхьама, ويرجعوا عما هم فيه من الباطل, шайн гӀо хӀума, шайн тилла хӀуманна тӀера уьш юхаберзархьама, وعن الشرك والتقليد الأعمى للآباء, ширкан юхаберзархьама, тӀаккха слепое следованиех юхаберзархьама, дайшан йолу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.